lalanges. 我发觉，哦，原来我是 Pacilalan。 那时候我还不晓得，哦，爸爸说 Pacilalan，Pacilalan。哦，lalanges kako， 这个不对。那时候金老师说，itini sakiwin asa， 我们才知道，哦，原来我过去我的那个想法也是不对，是应该是要从妈妈这边，itini kita a mafana'。 这个上课 kita 这个，我也不晓得，o lalanges kako 说不对，其实是妈妈这边，o Pacilalan 才是对，所以非常的感谢有主办这个寻根的课程，所以非常的感谢。 所以我们大家还是要继续的努力，为我们的寻根活动来做努力。 Aray. 好。 Ya lala'aran ato ya o rarid kiyami haw, ato 'olaw 是在玉里这边的吗？ 不是， 不是，富源， 富源，富源， 瑞穗，富源， 瑞穗。 Isakawali no 富源。 富源。 还在。 春日那边嘛。 不是，春日那是玉里。 春日是玉里。 不是，唱瑞穗。 光复过去。 光复。 你想要看的话，好，你来。 对，那边有，对，对，对，对。 好，谢谢，谢谢，谢谢。 是富源。 对，对，对， 那个林长老的记载是很重要。 对，对。 好，谢谢，谢谢， 谢谢。 好。Itira kako i taheman pakatengil to sowal nora Pacidal hananay, itira i pa'ilasal kiyami haw, pakayni i kakaenen, i 'alo haw, ca mafolaw cangra a tayra itira i Fakong, sowal 所以 haw ni, 很正确 haw ni, 就是 ano so'elinay haw, patongotongo han to haw, koninian a demak, 就有一条路可以走的了， 好吧？所以 caay ka cima kita, satimol, timolay, ka'amisay hananay haw, ano ira ko ngasaw ta haw, sacitolo sato, ano 几十年、100年、200年 sato, o cecayay to ko sa'osi to rira, na, masasofil to ko wawa kira, caay, awaay to ko cima, saka to kalimelaan koninian a painian a sowal. Haw, cima to ko somowal. 没关系，没听到，没听到就讲出来啊。 说听到还是有。 老师好，长官，ci Omay ko ngangan no mako, o tarengawan no mako itini i Maliwang, o kaka ako ci Tamo. 所以 cira ko pasifana'ay kakonan, ano ira ko misiyongkenay a 课程 itini. Paini ko miso a kafana'an sa, tengil han ko, 总是我的年龄比较没有那么长者，知道的事情我抓把抓。我最主要今天来听这个课程，很感谢老师提供这种的机会，让我想到说，nanay ira ko fana' to ngangasaw no mako, sanay ko pasowal ko kaka no mako i, o mita ngangasawan i. 因为我爸爸有曾经跟我讲过，o lalakes kita, o mira a tarengawan, o pacidalan ko no ina sanay a sowal no wama no mako i, safaloco' han ako i, mahaenay a lalan no namo i, o lalan no mako pasifana' to wawa. 还让我的孩子不会像我一样那么陌生 to lalan no mita o misa'amisay sanay ko mako a tayni minanam to saka somowal, sakafana' no tarengawan no ngangasawan. O sifana'ay sato ko Fata'an. 所以说, saka tata'angay ko 民族 no Fata'an i, itini to ninanam to no Fata'an a 文化 sanay ko mako i. Itini han ako kako sa, o Pangcah a tata'angay a niya itini i 富源 sanay. I, o 分支 to no Pangcah tayni i safata'anay sanay ko sowal no kaka no mako. Ya, sa kako i, sapinangay ho kako to demak no mita o misa'amisay. Nanay, itini kako ninanam to ngangasan no mita o misa'amisay sanay ko mako a milinsiw to no mita a misa'amisay a 文化, ato 追踪那个祖宗的一些族谱。 Ira ko mako a, 谢谢。 好，很好。Nga'ay to haw, matira o miso a lalan haw a to'as, ira to kora kaka, somowal kira haw. Nanay selen tira to nano fa'inay iso. Haw. O maan a ngasawan iso? Haw. Iso ko maan. Haw. Ora nira a ngasaw. 我们的议员，林老师、张老师，还有不少啊， O Fata'an kako. Ngangan ako ko Mapangka haw, Lamo. Saan to. 2个礼拜以前, ci Ali ako, ci Tamo. Mahaenay kami i nacila, sato maan, han ako. Caay ka hapinang ako, 因为没有听说过有这种的活动。 Micilaway to no rayray a matiyanay, han ko, cowa ko rayray. Matiya ko ngasaw, ngasaw, ngangasawan a matiyanay. Saan kina ko sa ko hay so'elin. No niyam a kayaan no mama no mapinti a mako i takowan. Wawa ako itiya. Itini to a to'as, a mitengil to sowal no mato'as, a caay kalalo a mitengil, wa i kafana'an, a mato'as, caay kafana'. Wawa ko tireng no mako itiya ho. Kasitawan i lingo ko mama, ira ko akong, o kipaki, o ina, o ama. Caay kafana'ay, mahaenay a sasowalen saan kita. O tengil a caay, 我们也不发言这个事情, wawa kita kira. O matengilay to no sowal no mama ako, kina kafana'an ako. 我们听，我听的又不多。 Nawhani, caay ka to'as ko faloco' kira, itiya ho. Cinaw kina mama. O safata'an ko lalengawan no mita a namoh sa i takowan. Fata'an kita i, safata'an haca ko lalengawan. Matira ko pitengil no wawa. Mahaenay sa. Malahitay to, itoan ka malahitay. Na mapalal sa malahitay, cito ka i loma'. Itiya to a wawa i, cito pitengil to no Pangcah. Itini aca i kongko no mato'asay a mafana' sa. Cinaw ci Ali ako, ira ko matiya, ira ko nonam o Fata'an. O safata'an. Saan ko no Fata'an. Hatira kafana'an ako. Caay to katengil. 为了生活 itini to i Taipei. Hanhan sato a matayal. Caay to kafelec itini i niyaro'. Awaay to ko mato'asay. Ira to ni ko mato'asay anini. Tatiih to ko tangal a tengilen. Caay to pakasowal kina mato'asay anini. Mahal sa hatira ko mako a kafana'an itiya haw sa. O mako o Fata'an haw i. Safata'an hananay ko rayray a ngasaw hananay a sasowalen. Mahaen ka. Hatira ko kafana'an ako. Ano o caay patahtan to sasowalen i, a caay katatama. Sa, han ano ko sowal. Hay. Hay. Mato. Anini ora pikafitan 是 wama iso, o ina iso. Hay, hay. No mama ako. Ora mama iso, ora wina iso mikadafoay haw. Hay, mikadafoay. 就对了。 Mikadafo ko wina iso haw. Wama iso, kafekang na, ato wina to, ato mikadafoay ko akong iso, 也不一定。 Hay, 所以 oya aray, ira ini tara kafekang, ora kiliman haw. Hay. Aman ho kiya no mikadafoay, hay, ikor sato haw. Kafana'an ita kora. Hay. Tatiih mako pili kita, hay, pito'asan korira. Hay, saka, haenen ta ko pikilim haw, tiyo, tamay to, haw, hay to, 加油 haw. Hay. Paliyaw, hay, ray, ray to. Ira to, masamaan ko, nahan, ora Fata'an, han, mosen ka safata'an sa ni a ngasaw, han mosen kami, nanay pakayni i tamanan haw. Makilim namo ko rayray ko rakat kira. Icowaay malinah mafolaw, talacowa mafolaw, pakamaanay mafolaw. Ira ko lisin nora ngasaw. Maca ko niyam o nito, sowal ni Iyan haw ira, ora Monali'. Tata'ang ko lisin no ngasaw niyam kira i lotok, katik niya Ciwkangan. Hay, caka han nara kora. Cima ko micomoday tora haw. Matima to. Hatiraay ko lisin nora. no ngasaw itiya ho, ano pakasowal kamo to haw. Haw, 更好 korira. 这是个历史文化 konian haw. Ay, pakayni namo mikilim, malo rayray no to'as namo. Ay, cima to. 来过的就很有信心。 金老师，金老师， Nga'ay ho kita mapolong. Nga'ay kini ira ko no matini a demak sa kako. Ira ko painian to 'alomanay pasifana' to 'orip no tireng. Aw, cawa, ay, o, tala'ayaway, o, kako. Ay, ya minokay i cila. Ira ko, polita kako tiya ama niyam, ya salikaka no ama niyam. Saan kora, kamo to ato caciyaw ira kakonan, mawakangay to hiwawa, paseliwso ito. Ako selingan ko milicay. Co'ay ko talengawan ita, nanay ako. Tini i sado, saan ko sowal ira, ya sowal ako cila. Ta i sado, ora ama niyam i, o salikaka i sado aw. Lalima saan. Haw, mamaanay cangra malikaka aw. Pakayra i to omah saan, masaday so. Pakayra i to omah, kora kalahiyan nora mato'asay. Ta, o cecay, mafolaw tayra i Kiwit. Mafokilay ho ako toni, somowal ki ama ya, ta i niyam cila, ira ko cecay malinah tala Kiwit. Ta, ira ko cecay a akong namo, malinah i tala i Soylen saan, Cikapah. Kaya faki niyam. Ora itira i Soylen haw, akong niyam haw. Oya salikaka no mama ni Konayat. Ya moradiway ri Konayat. Sa ma'alal ni Konayat ci Afas romadiw, mahaenay. Nani tiraay kora karayray nora mato'asay a demak a. Sa, atay sa pilicay ako tiya ama nacila. O piala ni Konayat ci Afas sa ko dengan. Malihokay ko ama to akong. Sa itira ma'ala ci Afas romadiw, tayra ci Konayatan. Ora faki sa niyam itira i Soylen, Cikapah aw. Ano misangasaw to kami haw ira, tayra i Pasongan. Kora Pacidal, Pacidal kora ama niyam ira. Nani sadoay ko ama niyam. Ta, tayni Cawi'. Sowal han ako, ya itira ita i Soylen, ya akong haw. Ira haw han ako, awaay to. Ta, matenes to awaay sa. Ira ko wawa ira matini sa. Kang haw misangasaw kami nacila. Pacidal, no Pasongan. Ta, 'aloman, matayra niyam pakara'acay. O Cimpo, o tira i Cime. Ay, Kiwit ta Soylenay, ya wawa ira, pasifana'. Pasifana' kaminan. O lengaw niyam, ira ya faki, ya sa, fan faki i Soylen ma. O lengaw na niyaman, nani tiniay sa ama namo, Pacidal sanay kaminan. Nano to'as ita, nani tiniay i sado, ta, tayni i Cime, tayni i Kiwit, tayra i Cawi', ta tayra Pasongan. Mahaenay kora kalinalinah nora mato'asay kira. O mama ako, o akong ako, o, ya, Monali'. Tira i sawali kora. Hay, ko akong ako. Haw, yano akong ako, sowal to ako nacila. Yano ama haw kora misalanap matini. Misangasaw kami nacila. Pacokay kami to kolong. Mahaen ko niyam sawali ano misangasaw. Caay ko fafoy, kolong pacokan. Caay katata'angay pacokan niyam cila. Ita to masasowal ko mato'ato'asay kira. Somowal ci Afas. Misakonayat kako, mi'atiya kakonan, oya akong, oya salikaka no ama ita, sa mahaen ko, tira i Cime. Mana ko Cime kan 'Amis kiya? Kiwit. Kiwit, hay, nani tiraay. Tama, masamaan haw, milaladiw ci Konayat. Ta, tayni sa i sawali, malinaay milicay to mamoladiw wawa san. Matama ira ci Afas. Sa maala ira ci Afas misakonayat. Hanay kora sowal nora a inian. Ta oni, milingat to mafaha, fafaha sato. Hanay ya. Pelitan han ako. Cila to minokay iso, solingan ako somowal san. Hay, ya kamahiyaay a sasowalen, sasowalen kako matini. Ako, kamo, kamangay matini. Katayra to i Kiwit, i Soylen, miliso' to namo a rayaray. Nga'icay kako to ko ngasaw. Saan kiya ama, kiya tay niyam. Ano mimaan kamo a katawalen, alaen patayni Pasongan. Konca, malalicay kamo malikaka, itira saan i Soylen mi masa'opo, ano i Cawi', ano itira i Kiwit, i sado haw, awaay to ka mato'asay a. O kawawawawa to mafokil to a. Sa, harateng sa kami ci Afas haw. Ano miliyaw kita masa'opo no cila, ano misangasaw haw. Tira sa kita i Cawi' sa kami a. Ira ho kiya Cawi'ay niyam salikaka kira. Tatolo ho. Sa itira sa kita sowal to ita pangiha ano cila. Ano misangasaw kita, itira kita i Cawi' ay. Mafana' ko kamangay. Ano caay pasifana'an ta o maan kami, o maan ko 'orip niyam sa kora wawa. Masaday, ano caay pilicay kako na cila. Ira ho ko ngasaw niyam i Cime, ira ho ko ngasaw niyam i Soylen. Atay, sakalicay kako kiya ay niyam. O sado aca ko Cawi' ko kafana'an ako a. Malicay ako na cila sa, ira kora Kiwit, ira kora Soylen. Kora Kiwit hananay. Ya wawa ra, ci Konayat, ya mialay ci Afasan no madiw. Ranan kora, fana' to kako, sato kako. Ira ho ko wawa ira i Kiwit, saan kiya, iya niyam. 是不是 ya miatiya ni Afas kako, ya kamang tayra i Kiwit hakiya, itira i kamaro'an nira hakiya, sanay kako, sasowal ci Afas. Kamang kita tayra Kiwit, minengneng kiya malitengay. 是不是 ya kamaro'an ta, ya akong ita hanen sanay kako, sasowalen ako ci Afas toranan. Sa, o kafana'an ako cila i pisamoan minokay haw. Matira ra ama haw, fafaha saan haw, licayen ako no cila to saan. Ya, maan han to matira sa. Ay, minokay ako no cila, solingaen ko pasifana' to ikoray namo, nai mafana' kami ikoray. Ira ko faloco' niyam pasifana' to lalan no niyam. Nai caay to kaketon kita o misangasaway, o malinaay. Han ako kiya ama niyam, hay, aka kaca pinokay ano sapilicayan sa. Hay, han ako. Sa, hatira sa ko sowal ako kira. Hay, 谢谢。 Hay. Ngan, ora ka to dapat cikal. Ay, mangata to i tamowanan. Ya tira i Fafong hananay, mangata ito. Latek o cipa nira, o no cowaay a kasalikaka cangra haw. Itira ciloma' to haw. 所以 na wawa sa nangra haw, caay to kafana' kira. Na o to ka o ngasaw ni to ngangan nora ngasaw. 这个就很够了。 Ay to marareprepet, makakitingkiting tonini a demak, 就是很重要的一点哦。因为 tayra misay cangra haw, kamo sa, tayra, 这里面的关系已经开始在一起了。对，在过来。 好，来，这个。 Pina sa liyaw, ci 李老师 to. 我们以前讲好几次了。 再一次。没关系。 Sa liyaw, 我们都还不知道啊，他们都还不知道。 真的哦。哎，这个熊总也知道啊。 所以我知道啊。 对哈。 Nga'ay ho, 议员，李老师，还有我们的喜欢的那个老师，o cima saka tamowanan to ko sa'aniwan kako. O ngangan ako ci Sera, o namiripaan ta matini. O ngasaw haw o Cilangasan. O nai tira i, kafana'an haw itira i Takangko kora niyam a ngasaw ta, malinahay tayra i Ciwkangan. O nai naro' nira, reka akong niyam ci Okoh hananay haw, ta malinahay. Ya mamo niyam malinahay tayra o, malaka 表姐妹 tayra. Ya mamo niyam malinahay tayra i Sa'aniwan. O to ko lalicay niyam i Sa'aniwan ni, ira, o mira ka 长老 ci Oteng, 又没有回来。 Ci 黄贵朝, ci Oteng, o Cilangasan kora o na misanga'ay to, 以前有亲属会了, itiya ira ci Oteng ira, o 亲属 anini saw. O kora misa'akoakoay no niyam a, 我们这一辈的, o kora misa'akoakoayay. Cima hakiya kora mami roro to no to'as a demak sa kako haw. 我们有那个心呢，就是 misangasaw sa haw. O, asa kora limaw, 因为在这边 itini to ko 主要的生活 kira haw. Minokay 只有扫墓节、过年, ato ilisin kira, ilisin sa, tato ko lasap ko pakoaray makanay ma. Mapatay to pinangan. Sowal kora, wa, 从第一天开始, wa, 第一天 lasap, 第二天 haw. Mataloman to epah, 第三天 haw. Satapang to komaen. Han, saan kora 'orip kira minokay, wa, 'aloman ka. Tayra i loma' haw mataloman maherek i papotal maro' ne. Aro' sa i papotal, ira to ko comoray, ta, lima, tato, ato to epah. Nga, ta kina mo loma' to siwfay kira. Han, ang kamay, ira to kora maro' miposay to epah. Ano matina 'orip sa to. Kola sa ko hay tayra i loma' sa, o niyam a ngasaw kesa haw. O sa'aniwan han to ko ngasaw, o Cikatopay, o Pacidal, 许家 to ko Pacidal ma. 哦，可是许家还有 Pacidal no 宜兰就是许家了，还有 o Molani， 陈家，还有那个 Saripongan, han to ko ngasaw no Sa'aniwan. 像我爸爸 o Saripongan kira, kadafay tayra i Sa'aniwan. Hay, macaray ca ira ci, hay, 那个我的 ira o sona to ko, o 表哥 kiya mama ni Mayaw. Ni Mayaw. 表哥 kora ci Mayaw, o niyam a, o no, na mama i niyam a ngasaw kora. Sa, tayni sa, katayni kiso sa, cilay ka kira yo ci 陈天来. O, mano, Cikatopay, hay, Cikatopay cara, 陈家的嘛。 啊，o Monali' ci. 啊，Monali', hay, Monali', hay, Monali', o 陈家的, hay, no Sa'aniwan. Monali' 还有分很多的 kora no Sa'aniwan. Yo Monali', ira ho ko Saripongan hanan, na 奇怪 kora no 'Amis sa itiya ho a pifen tora ngasaw ma. Masanay kora mato'asay sa. 可是我们那黄家都黄 ko Cilangasan ni Sa'aniwan ni. O, kora niyam a itira o, 我们那个黄家是算小的，我在 Cilangasan itira Sa'aniwan sa, o caay ka tata'ang a ngasaw kora. O so'elinay ta'angay to o Molani' ato Saripongan han ta, 赖家 ato 陈家, o ta'angay itira i Sa'aniwan. Hay. Ora mako haw, licayen ho ci Oteng tiya, ira kora 族谱 na itiranan, itira i, 在我们黄家里面，他有那个族谱，可是买掉那 kora ci Oteng 很奇怪，ora mako ni. Ora to kora kalongocan niyam Cilangasan a. 上次那个荣誉博士上很生气，跟 Cilangasan，又不给我们那个族谱，还什么荣誉博士，sa kira ka tiya Cilangasan sa, sapinokay kami tiya, hatira ko sasowalen ako kira. Hay. 还有吗？继续啊。 还有啊，哎，李老师啊。 要练习打练。下一次， 我们下一次清明节回去啊。大家晚安。 晚安。 对，minokay nacila pikolongan ni Mapongtaw ako ko faki, kicaen ako ko faki ako. Ano, 我爸爸这边是 Olaw. Hay. O i Halawanay a faki, 还是 o Halawan, Halawan a faki. Hay. O to'asan no mako i, o Filangan, o mama 这边，因为我爸爸是 mikadafoay. Hay, o Filangan ko mako a to'asan. Hay, ngasaw ako. Hay. 我也不知道啊。对，大部分的 Halawan 都是 o Filangan 比较多。